Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. The DC President wa anthu osauka oyamba kuno ku Malawi, amene sindimabisa china chilichonse, ndipo ine ndiye owulula zobisikazo, motero kuti sinimapanga mantha konse. Olo nditamangidwa lero, ndimadziwa kuti ndikumangidwa chifukwa cha kuima pa chilungamo, ndipo ine ikakhala nkhani imene yoima pa chilungamo, ndiye sinimagawa maswiti. Kuli bwino kuphedwa, koma chifukwa cha kuima pa chilungamo kusiyana ndi kukhala chisiri wochemeredwa, koma uli kape weniweni womabisa zimene dziko lako likuyenera kuti liziwe. Lero ndiulula zobisikazo zimene zakhala zikuchitika nthawi ya maBurundi komanso maruwandizi, amene amaberedwa ndalama zawo ndiponso amene amanamiziridwa kuti atengedwa kupita kwawo. Amalawi mukuziwa kuti anthu amene asanapite kwawo, takhalani pompo mudziwe chenicheni chimene chimachitika ndi maBurundi komanso maruwandizi, amene azunzidwa kwambiri mu dziko linolo chifukwa cha ndalama zawo, chifukwa cha chuma chawo, chifukwa cha mtendere wawo ofuna kukhala ndi Amalawi. Komanso tiulula za mchitidwe wokuba umene apolisi aku Eutini pansi pa Kafukule polisi akhala akuchita, komanso achita last week. Komanso tiulula zimene zachitika ku Blantyre polisi, pamene apolisi ena aba ndalama za mwenye kuwanamizira kuti powanamiza kuti akufuna awasinthe ndalama za $. Komanso tiulula zimene zikuchitika kuja kumatchedwa ku Eskom, kumene akuzimisa magesi ndi cholinga kuti aone ngati boma, anthu aone ngati boma la DPP ndilolephera. Tiulula zonsezi mu audio imene ya lero. Koma mwina tisanafike kumeneko, ndikufuna mwapadera tithokoze Professor Arthur Peter Mutharika polengeza kumulako wa lomwe kunena kuti sukulu za secondary school komanso primary zikhalano zikuyamba kuti ana aziphunzira ulere mu January muno. Iyi ni nkhani yosangalatsa kwambiri, ndipo makolo akondwera nayo nkhani imeneyi, chifukwa pazana paja aja a opposition amene alino a opposition lero, amene ankazitenga ngati iwo madolo, amene nosopano ambiri osopano ndi anthu wamba mmene umakhalira moyo. Lero lima ministers aja anali mu MCP ankanyada aja, lero ndi anthu wamba ankaitenga nkhani imeneyi kuti ni nkhani yongona machabe. Ndipo Professor Arthur Peter Mutharika komanso boma la DPP silingabwerese sukulu ya ulere, motero kuti ngati pali chinthu chimene makolo avutika nacho, ena pakana kuyamba kudwala ma BP, ena kumwalira kumene, ena akuzunzikabe pakana lero, ni nkhani yomulipirira mwana sukulu. Ndipo bwana kumene muliko muzidyera nyama, ndipo Mulungu azikudalisani, chifukwa ngati pali chinthu chimene chalemesa kwambiri makolo ambiri, chimene chimawadesa nkhawa, ndi sukulu fees ya mwana. Ndipo chinthu chimene chimadesa nkhawa komanso chasausa Malawi ambiri, motero kuti pobweresa program imene yonena kuti sukulu za primary secondary zizikhala za ulere, ndi chikukumbokumboso cha makolo kunena kuti kusogoloko Mulungu azakakudalisani, zapangeni songa khale university imene izakhale ya ulere, chifukwa ngakhale nthawi ya kamuzu anthu ambiri anyada lerowa aphunzira ma university a ulere anda kamuzu. Izi zimatheka, so ena akamakayikira program imeneyi akungokayikira chifukwa chopwetekedwa mtima, chifukwa iwo analephera muzambiri amaona songati anzawo so akhonza kulephera. Choncho Professor Arthur Peter Mutharika muthokozedwe kwambiri, Mulungu azikudalisani, akupaseni moyo wautali. Ndipo mapemphero amene akuchoka kwa makolo osauka ndi amene muti mulandire madaliso ochuluka kwambiri. Nkhani yochitisa chidwi, nkhani yonyadisa, kuchokera mu January muno ana azipita ku sukulu, olepherayo ndi zache, ana azipita ku sukulu kumakaphunzira sukulu za ulere, chifukwa ngati kuli mphaso yeni
yopereka kwa munthu mwana ndiye ni maphunziro. Ziko limene lili ndi anthu ophunzira kwambiri limakhala ziko lotukuka limene anthu ake safa mochisawawa, satenga matenda chisawawa chifukwa ndi anthu ozindikira kwambiri. Lero tikufuna ndiyambire kuja kumachedwa ku area fete tiulule zobisikazo mu nthawi ya MCP pamene maBurundi ambiri komanso maluwandizi ambiri avutika kwambiri, azunzidwa pakana ena kulandidwa ndalama zawo, mabanki mwawo kukatengedwa ndalama koma ndalama zokumene zinapita sizikuziwika, komanso anthu ankalengezedwa nthawi imene ija kunena kuti akutumizidwa kwawo ena ku Rwanda ena ku Burundi, koma kafukufuku amene wapanga the DC tapanga kafukufuku okwanira kwambiri, anthu amene ajawo kwawo kosana kafike. Ndiye ndikumafusa kuti kodi ino apolisi amene munkaka m'mashopu m'manyumba ndamulanda makobiri ndamuamanga mu anthu aja kukasiya ku polisi ndamunamiza ziko ndikumanena kuti anthu akupita kwawo, kodi anthu amene aja anapita kuti? Pakufunikira kuti IG wanyuwani pakali panopa mupange institute commission of inquiry, mupange kafukufuku mudziwe kunena kuti kodi anthu amene ajawo maruwandizi ndi maBurundi osalakwa aja anapita kuti? Nangapopeza kwawo kukulibeko, kodi anthu amene wawa anawasowesa ndi ndani ndipo chinachitika ndi chani? Chifukwa kuli ma individuals ena a polisi amene alemera kopsa, ena amanga nyumba zodabwisa, kumafusa kuti kodi salary yawo ya apolisiwa ingakwanise kuti amange nyumba zimenezi? maBurundi to azunzika kwambiri, ndikuwalirira kwambiri. Ena tikunena pano ndi azimayi amasiye amunawo kumene anapita siku kuziwika, nkhalidwe onyasa kwambiri ofuneka kuti boma limene la DPP mufufuze kumene kunapita maBurundi amene ankanamiziridwa kuti ati apita kwawo, koma kwawoko kulibe. Iyi ni nkhani yomvetsa chisoni, nkhani yomvetsa chisoni chifukwa many in uniform amayenera kuti azikhala anthu a discipline. Ndi chimodzimodzinso ku Eutini polisi andakafukule kumene kukwachitika nkhani yayikulu kwambiri last week kumene apolisi apa Eutini anapita malire ndi Zambia ndi Malawi kumene kunatuluka information yonena kuti kumeneko kwabwera ma Chinese komanso ma Zambians amene akuba golidi. Kodi tu Malawi muno golidi tu akubedwa kopsa? Ndiye awa anali permission pa 19 hours kuti akagwire ma Chinese ndi ma Zambians amene akutibera golidi muno Malawi, koma atapita kuja zomvetsa chisoni atagwirisa ntchito galimoto yakafukule polisi anapita kumene kuyosaka kukagwirako anthu koma kukalandirako ndalama yokwana 25 million. Ndipo pa 25 million driver wa galimoto imeneyi anapasidwa 500,000 yoka, koma wena onsewa anagawana ndalama imeneyi 25 million indikoti 24 million 500 chifukwa driver anapasidwa ndalama yochepa wakukafukule, ina yonse anagawana mabwana apaja pa Eutini polisi. Iyiso ni nkhani yonena kuti ino Inspector General of Police muyangane muivukuze bwinobwino kuti kodi nkhani imene iyi yaenda bwanji, koma chilungamo chake nchonena kuti men in uniform sakugwirano ntchito masiku ano ndi ochepa amene anabwera mpolisi mukuti akagwire mu ntchito ya chilungamo, ena wandu okuba. Chimodzimodzinso ku Blantyre ya polisi, apolisi ena tikunena pano ali mu chitokosi atabera mwenye ndalama zochuluka kwambiri in millions poanamiza kuti afuna wasindire ndalama za $. Iyiso ni nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Komanso nkhani ina imene ndikufuna kuti inu mufufuze a Inspector General Malawi polisi anyuwani ndi nkhani ya anthu 8 akumeki amene ananamizidwa kunena kuti agwidwa chifukwa ati amapanga zobera zisankho. Kafukufuku amene tapanga ife tapezeka kuti IG wakale ananamiza ziko lonse kunena kuti anthu amene ajawo anagwidwa anamangidwa, yeti kunalibeko munthu olomozi amene anamangidwa ochokera kumeki. Ngakhalenso amekiwo
akuiziwa nkhani imeneyi. So panafunikira kunena kuti tiziwe kodi munthu wamkulu akanama chimachitika ndi chani. Ansa yake ndiyonena kuti amamangidwa chifukwa amanena kuti munthu amene analumbira samanama. Ngati ndi chifukwa chani apolisi kapena inspector general wakale amanamiza amalawi kapena ananamiza amalawi kunena kuti kuja kumeki kuna mangidwa anthu 8 amene anali makleriki ameki nthawi imeneyo, ma presiding officers ameki nthawi imeneyo, koma zonsezo zinali zonama. Nkhani ina yomvetsa chisoni imene tikufuna tiyiunikire mama wa uno lero, siku la lero, ndiyo khuza mchitidwe wa sabotage umene ukuchitika ku Eskom. Ku Eskom kuku kuoneka kuti kuli anthu amene sakukondwera ndi kuwina kwa DPP. Inu amalawi ndinu mboni mmene akuzimira magesi rate yake yakazimizidwe kama gesi kanyanya sopano. Akuti cholinga chawo akufuna amalawi aukire boma la DPP azinena kuti dalephera akumazimisa magesi ajadala. Ndipo kumene sakufuna kuzimisa magesi akumayimbira akuluakulu akumene kuma prominent figures ndikumatumizira ndalama, ndipo ndiye kuti kumene koko sangathimise ko magesi. Zikuchitikati zimene zizi madera osiyana-siyana muno Malawi. Mboni ndi inuyo a Malawi, magesi akungozima. Kuzima kwa magesi kuja si nkhani yozima, koma ni nkhani ya plani sabotage imene ikuchitika ndi akuluakulu ina ku Eskom. Kumene inu aboma mukuyenera mutengesa jera likulu kwambiri mukolope ku Eskom ku chifukwa kuli anthu amene ngati simusamalira muononga nazo boma lanu. Ngati simusamalira anthu amene wakupwetekane chifukwa akugwira ntchito yofuna kukuchitani sabotage. Ndiye timanena kuti akanakhalapo malemu chilima tikananena kuti njoka saweta, munthu sumadya limodzi ndi mdani wako, akhonza kukuyikiramo poison. Musamale kwambiri inu a DPP chifukwa kuli sabotage imene ikuchitika kuja kumachedwa ku Eskom, ndipo kumene kungati simusamala muzalira kwambiri. Nkhani ina imene tikufuna kulankhula lero ndiyopita kuja ku Ministry of Labor ndi boma lonse la DPP kuti muziwe zimene zikuchitika ku EPM, Eastern Produce Malawi, Mati Estate, kumene akuzuza anthu koopsa. Lero liyayamba system yomaitana anthu every 2 weeks, iya intha izina mwezi ukatha, anthu ajawo ndikumaayika pa program yogwira ntchito, osawayika pa pension, motero kuti anthu onse amene amagwira ntchito ku Eastern Produce sikutati alitu pa salary yayi, koma ali pa ganyo. Cholinga akufuna azithawa kupereka pension, motero kuti anthu amene amadalira kuphunzitsa ana ngakhale sukulu zayamba za ulere ziti ziyambe mu January muno, anthu ambiri azunzika mbuyomu kuti aphunzitse ana chifukwa anthu akumulanje ndi kutcholo amadalira Mati Estate amene wandikunkhata be, amadalira Mati Estate amene akakagwiramo ntchito kuti athe kupeza ndalama yodyetsera pakhomo, yotumikira pakhomo. And panopa, as that was not enough, ayambisaso program yonena kuti nkhani ya security akufuna aziyuza ma drones. And anthu ogwira ntchito ku Eastern Produce amagwira 6 to 6 imene ili 12 hours, koma amapasa ndalama za 10 hours. Izi ndiofunika inu aboma muziwe mchitidwe onunkha kwambiri umene ukuchitika ku Eastern Produce, pamene amalawi ambiri akuzunzika kwambiri kuti estetiku kupatula kunyengedwa kwa azimayi, kugwiridwa kwa azimayi ndi mabwana. Koma nkhani yayikulu imene yavuta kwambiri ku Eastern Produce, alonda akumeneko akumagwira 12 hours ndipo akumalipidwa 10 hours. Komanso amalawi onse amene akugwira ntchito kumene kunanena kuti anthu azira ndalama zapamwamwa chifukwa chonena kuti anthu amene wazunguwa anatenga malo ambiri amenenso tiwacheso sakupindulira amalawi, amapindulira azungu maiko akunja. Amalawi anyake anthu akandikumazunzika
akumapezeka kuti akuwalemba ntchito ya ganyo osakhala yokuti azilandira enawo pa mwezi monga mmene zikakhalira kale nthawi ya Kamuzu, nthawi ya Abakiri Muluzi, nthawi ya Bingwa Muthalika, nthawi ya Joyce Banda, nthawi so iyiso ya Professor Peter Muthalika asanabwerepo ajantolirowa chechakwera. Pakali pano paziwani kunena kuti anthu akuzunzika koopsa andiposa chedwa pompano kupatula program imene yonena kuti anthu asamalandire pension kukuyambika program ya ma drones amene ataziyenda naawunika security ya mutimu ndiye kuti anthu onse amene amagwira ntchito ku mati estate ntchito zawo zithapo. Izozo nde muziziwe. Komanso alondawo akuzunzika kwambiri chifukwa samapasa ndalama zeni ndalama zimene amapasa ndi za 10 hours kwina kusamapasa amaberaso ndalamazo kwaberapo ma hours yawo. Ndi mmene tu Amalawi akuzunzikira muno Malawi. Izizi panafunikira kuti inuyo aboma muziwe. Komanso pali kampani ina imene imachedwa Nanga Unyoze imene yatengano anthu kuwatenga anthu kumakagwira ntchito kuthyoloku athano chaka chatunthu anthu osalipidwa. Munayeneranso kuti muwayitane amenewa muwafuse zolinga zawo chifukwa chimene akupanga chindi chipongwe kuwazuza anthu kwambiri, kuwazuza anthu amene ndi Amalawi osauka amene alibe china chilichonse. Sungakhale munthu kwa chaka osalipidwa ndiye kuti seyo sungakhale munthu. Ndinafuna kuti uthenga umenewu upite ndithu kuboma pamenenso mukumulumbirisa so Enoch Chihana lero lino mukumulumbirisa Enoch Chihana zimene enaso sa magona nazo bwino. Kunali a lot of propaganda kulemba zonama mmene mwapangira mwa Professor Peter Muthalika poivumbulusa nkhani imene kuti sono Enoch Chihana amene ndi second vice president wa ziko alumbire mwapanga chinthu chabwino kwambiri chifukwa kunali manong'onong'o boza la nkhunkhuniza kuwafuna kuwapanga misiridi ya Malawi pa nkhani zimene zisali zoona. Lero ambiri ajande ajataona ali kulilongweku mitubiibi kusiya ma TX aja. Muziyeni ya kumasamalira ndi nthawi nkachisiru nthawi sima nyengerera munthu chifukwa paja munkaoneka ngati ndinu maduli komano pano ndinu anthu amba mukukolokera zokolekera ukhala mipando ya anthu amba mukuyenera musamale. Izi ndofunika kuti phunziro lalikulu lipite kwa anthu andale kunena kuti maudindo amene tili nawo walero ndi maudindo a temporary ndipo siku lina china chache chikhoza kuchitika at the blink of an eye. Zinthu zimasintha. Bon Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, T.A. Mabuka, box 76, Molanje, Malawi, Southern Africa. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.